nanglidun roklo, ajat pen pusitame an heloving pen gari ghora kadokave angbong an pen ta alangli ta dak netum ahemtun along nanglidun roklo, netum pinu punu atum pen kachingki chethan kachetong along. Lasi alangli ahin pen ta, te Risika di. Risika Melipi alangli sitame netum ahem arbung aphi nanglidun pote alangli abangke neli ke neli phili lo. La Philipi pen ta lam bithe theni kepathanji aphansi neli apor chipiponlo. Non neli hem kevang ako. Pini ladak Duarbagori constituency. S Sar Terang arong, Samson Terang ahem nelitum nangkehumri bangso along kachetong kedo-an arat lapen nelitum ladak central pen vangrapet, LA, CC pen vangrapet, lapen apu alangliphan choropik nangji, pilo Mondol Sing Ingti akehai alangli Duarbagori constituency a president lapen ex candidate. Lapen dak kedo-an arat aphan aphrangsi neli ahin pen lam jaiji aphrang aphrang kachesong kardom pajiro kardom. Lalo, pi apot ma pini nelitum sitame an akehelo neli ok ta ringnopik, neli sita helo-i lang pini anta, neli thur un-e atum anta ke-i lok. Mane di. Ta alangliphan ining kachingsam ajoine. Neli la-an ok keringno pen sitame neli nangpaledun bor-idetlo. Pi apot ma lake methang akhei kachinghon, methang ajutang jubat, methang alam met lamchong kachinghon pen ajoksi ining kangsam pensi neli lapu-an sitame nangpaledunlo, alangliphan ining chingsampik lapen ke ning chethepik. Athe alanglitum, nelitum so-arlo atum, alangli Rita Kramsapi nelitum aphan labangso asong pen nang-otekang pen alangli puthot nelitum aphan ning nangkepathe, lake alangliphan chethan nangmathai bipinlo, ning kangsam ke lapu-anlo. Lasi neli sitame la-an ok ringno sitame alangliphan chechaklo, neli jat pen abidi sitame neli nangpaledunji, neli vangvekji pu laso pensi neli nangpaledunlo. Lasi sangmarlitum neli kethanji alam ta do-o-elo, athe itum pini ke mei pu ahisap le kedo ta kali, athe alangli along nangkehumrisi baido atum, baido nanghanglo, damnang pulo, neli sitame chedondun pen nangdunlo, ok ringno un-e atum heta chethan nangne alangphan, ok ringnopik ringnopik neli. Athe neli di insulin chipi voi ma chipipe pin bodi non bang ne ok ringnopik ringnopik. Sita neli an akhelo pen neli kevang neli. Apot ma lake methang akhei aphan, itum alongri la-an akesung, methang alongri non kevang sitame Arlong Sangti thengpi thengphrang an kelir sengsang anglong ilitum chepavirkok kuma pu laso kamatha dam pensi neli an akehelo sitame kevang, haladak arat atum aphan, haladak a-women atum aphan ning kepathe, ning kepangsamji pusi neli la-an kevang. Sitame nanglitum, neli ke ok ringno sitame neli lapu-an nangpaledunlo. Nanglitum aphan akhelo khelo nangdun nangji pu neli nangpupe. Nanglitum methang constituency along ke nanglitum phruhak pen nanglitum chesong nangpo. Nanglitum ladak Duarbagori a-meeting dolo pulote nanglitum penang an ke nanglitum chetong nangpo, chesong nangpo. Hem asai nanglitum chetekangkok sitame nanglitum ladak Duarbagori constituency along le mei ke dolo pulote nanglitum topak nangpo, alangli along arjapdun thip nangpo. Lalo, lasi ilitum chesongse pen apu dojoilo pulote ilitum alongri ke kevirlo, kevirlo kali, virdet khangjanglo. Alanglitum BJP atum kepulo ilitum development piklo, development vanpiklo sitame konatlo development kevang, non vangbom ahut pen sitame neli theklong. Chijinso meme tovar ta angdeng angdeng lang angbong gari netum nangkepaso nang. Konatsi ke pini ke development pu dak ketheklonglo, thangta theklongle. Nahok ta Karbi arong lo, nangkelutlo pulote chini-et tame lo, lake tovar keheno lote konat arong, Karbi arong. Te itum kopulo itum ining kangsam pu ladak kedo kethak ho. Ilitum plangpik, Karbi Anglong plangpik, plangple puthai ilitum athengpi athengphrang asangti aharlong, kopi aharlong lo, ador keso keso aharlong anta itum doplang. Sitame pini arni ke ilitum along pen lahai aharlong ta bang, itum along ma, Karbi Anglong aharlong asangti ke itum ke ha Nagaon district si itum ke endam thu nangpo. Bangsi roipon laplo. Te itum chechak dingji ma? Ilitum akhei ke khei kangthim binong. Khei kangthim binong, ilitum ke elam, elun, ejutang, ejubat, epindeng, esumpot itum chokplangple putha. Bang along rong dam nangne ilitum ke. Lasi itum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum ke amethang aphan ke thekpik si chitin. Sita Himanta Biswa Sarma ke alanglitum aphan ke kangmoi loklo ladak ke. Kalima. Kangmoi loklo. Ilitum anglong an akeme pusi abang ke nangmon-elo. Ajat ta daksi nangbi, solar project ta daksi nangbi, solar project ta itum ke jat ta ladak ke voreng avarsai ta kelongdunji, avarsai amatsi ave. Sainik School ta daksi nangbi. Ako non hala biogas apai la ta nangbilelo, Ambani aphan longle kejorji. Ana amen ke development, development pu, development amen pensi longle kejojor kechonghu kalima kalang. Ladak itum Karbi atum, ison bak avarsai longdun pai inglong aso atum long un-e mati. Si ne methang aphansi, ne methang aphansi ning cherengno. Pi pusi ne la-an ok rengno seta ne kevang. Lake methang akhei, methang ajutang, methang adhorom lahai, methang apindeng sumpot kachinghon pen ajoksi neli kevang. La-an akhei lo sitame alangliphan chetongdunvekpo. Baido ta nangpulo, damsi nang baido pulo, damte damnang pulo, atarik ne pathikpo pulo, alang abang nangpulo, atarik pathik pen nelitum pini alangliphan nangchetong longpo, alangliphan langding pen sitame ining rengno. Halaso kesung ahut pirtheng tingklakpo asonsi nangman. Jat puno ilitum along nangchesong unthip mati alangli tame. Komatsi Rita Kramsapi aphan kajui pu amatsi matha abang do, matha abang ave mati itir alang lam keningje kechumi ke. Seta pini itum aphan nang-okang bup pen komatlo ining nangpathedun, social media along pen alangli ningjelo, alanglisi puthot ining nangpathedun. Lasi pini alangliphan Rita Kramsapi adim ke alangliphan pini arpupet pen nelitum klemrappetlo. Lasi ne non nangchiningri kanglo, Rita Kramsapi nangkethan ason ke ilitum matha nangne. Konane phone kori joi, konane chingki joi, nelitum aphan nangbahakri. Kaku Rongpipi pen Rishika Milikpi aphan ke nangbahakri. Nangrungji nangrung chomnoi. Nangpasunji nangpasun chomnoi. Laso alam ne pilo pudam. Nangkechokche adim banghini aphan itum aphan nangpunoi. Nangsorsarji adim nangsorsar rapetnoi. Nangkeroji adim nangro rapetnoi. Jongsi nelitum aphan nangpachekaklo pulote laso asong ke ingtangtedetji. Lasi nelitum aphan ke kaita kengkam nangpachejor rapet tu. Nanglitum rat atum aphansi chiningri kanglo, lapen pini ladak nanglitum an akhei lo pen nangkachetongdun, nelitum nangtheklong nangkeng pensi nanglitum vangmirma, nelitum nangtheklong. Lasi ning chingsampiklo, ilitum lapuson le chesongthiplo nang, lake pini ilitum nanglitum pen nelitum an akhei lo ahavar ilitum kechetong long ke, alangli J I Kathar sir ilitum aphan nangkejang pon keme ajoksi ilitum karjapdun ajoksi pini nangli neli chetheklong. Neli ke pini arnisivet kali kevang long, lapu-an kevang longledet tahai. Ma lasi along neli meeting nangdo chenglo. La sar heno nangkehang chengjo. Ma lasi along neli vanglo. Duar Bagori, Deithor, Deihori, nanalo ne neli vangpiklo. Lasi alam abang ke kedo-o alam ke avelo apot pini ke pu donrap pen ahisap lo, pen pu party pen ta ining kechingsam laso kachepha long. Lasi neli ahin pen lam kethanji ke lapu-an si than unchotpo. Lasi la women atum aphan ke pu kanglemdet lemdatlo. Nanglitum akhei lo constituency non nelitum havar kehat hola an ta ho nangdun apor ave un-e pusitame pen tangka maha problem ta do sitame nangmethang a constituency along ke nangtum arjap thip tu, kru hak pen chesong tu. Anlote ilitum akemang chunchedetji, kemang longleledetji. Laheno neli kachiningri kang. Lapu-an pensi neli lamthe ingtonkoklo, kardom. Party khai chingrum nangji alam aphuthak pensi nelitum pini lahai neli pinu punu atum lapen pu ingjir namena kachetong long la kadokave mena chetong long apot, pusi lason athak dak itum constituency women wing a secretary tame, a president tame, alanglitum ahin pen tame rat alangtum an heloving pen kevang alangtum aphan kachoro lapen mate ning kepethedunji aphuthak alangtum pensi lam kethe the neli apor chohang ponlo. Secretary tame, president tame. Dak kachetong pini meeting adi tema sitame je chinghon akorte alangli kechopha itum central body lo, pini Kaku Rongpipi alangli ke secretary lo, lapen ke nelitum ako alangli Tri Sangho, nelitum VP lo, Rishika Milikpi, lapen Abi Sangho to, lapen Lumbajong pen secretary, lapen ke yang havar kehat pen, lapen kaprek kaprek constituency pen nangchetongdun atum aphan an sitame, lapen je dak nangchetongdun kadokave korte lapen ingjir, lapen pei purun, po purun, la kadokave aphan an sitame aphrangsi khei longri kechesong akardom pipajirlo, kardom. Lapen neli chorong tung lapen lo. Je alangtum heloving pen sitame alangtum je chinghon a-ik alangli kechopha pen, chopha nakne pen alangli pin, tum pini ladak Dadhora PS an alangtum nangpali pu sitame alangtum aphan kero piparpiklo. Heloving sitame alangtum methang akam suri do sitame alangtum chi-o kangsi je chinghon akorte nelitum aphan nangchopha pinang energy dinglo pen alangtum chimatha pen alangtum chinghon pen khei chinghon ajoine pen alangtum heloving pen sitame dak an akhei lo inglong An sitame alangtum nangpale pu sitame alangtum aphan sitame kero pi parpiklo. Lapen ari sangho atum aphan an sitame chorolo. Lapen neli sitame kethan nangji ke avelo. Neli chinghon akorte atum lapen angjir atum alangtum than-etlo, lasi non abangke neli kechoro dam ke la-anvetlo, lasi non netum a-president dolo, alangli pen le ako ithe thini pathan pen le itum amei kethe pen.